Assalamualaikum Mas Bro. Kali ini kita akan mancing ikan petik. Kita pakai umpan laron Mas Bro. Ikan laron ini umpannya laron. Langsung saja kita mancing. Kita tunggu ya Mas Bro, kita tunggu. Di sana ya. Strike Mas Bro, strike ini ikan petik nih, ikan petik mantap Mas Bro. Strike perdananya lumayan, strike perdananya. Kita ya langsung Mas Bro. Tiga, yo, ijel Mas Bro, gak dapet Mas Bro. Lepas ikannya lepas. Kita coba lagi. Kita coba lagi. Disambar itu Mas Bro, disambar itu. Aduh, lepas lagi Mas Bro, lepas lagi. Kita ulangi lagi Mas Bro. Disambar itu. Aduh, lepas lagi Mas Bro. Aduh, lepas lagi. Aduh, lepas lagi Mas Bro. Kita coba lagi sampai dapat. Disambar itu. Lepas lagi Mas Bro. Ikannya kecil ini pasti, ikannya kecil.
Udah berapa kali kita lepas? 4 kali ini ya. Sabar saja lah Mas Bro, sabar ya. Aduh Mas Bro, lepas semua. Yang kelima ini Mas Bro, lepas semua ini. Kita coba lagi. Dapat ini. Oh. Nih baru kena Mas Bro, ikannya kecil ini. Aduh, ikannya kecil, goreng aja. Nah, strike yang kedua ini Mas Bro. Langsung saja kita ya. Kita yang ketiga Mas Bro. Pas lagi Mas Bro. Sambar Mas Bro, sambar itu. Strike Mas Bro, strike. Babon ini Mas Bro, babon Mas Bro. Mantap Mas Bro, mantap Mas Bro. Babon Mas Bro, dapat babon Mas Bro. Mantap Mas Bro. Oke semuanya, ikannya tidak mau. Terima kasih yang sudah nonton. Assalamualaikum.